Hola a todos. Hoy os traigo un post que creo que puede crear algo de controversia y de debate, ojalá así sea. La pregunta es, ¿hace ruido un árbol al caer si nadie está ahí para escucharlo? La respuesta de la ciencia y de la filosofía. ¿Qué pasa si alguno cae y no hay nadie allí? Imagina un vasto bosque lleno de árboles altos, algunos de ellos con cientos de años de antigüedad. Uno de ellos, mayor que el resto, ha estado muerto durante tiempo y con el viento empieza a astillarse y en poco tiempo cae. Pero aquí está el enigma. ¿Hará algún ruido al caer si nadie está ahí para oírlo? Es una pregunta engañosa a la vez que simple. Se ha desconcertado a los grandes pensadores durante siglos, y si a ti también te despierta una irresistible curiosidad, estás invitado o más que invitado a explorarlo conmigo. Aunque te advierto, el viaje es largo y te llevará por algunos lugares más que inesperados. Pero antes de meternos de lleno en el laberinto, Stefan Blick, experto en psicoacústica del Instituto de Investigación de Sonido y Vibración de la Universidad de Southampton, requiere que aclaremos algo más que fundamental. Si el árbol cae en el bosque, lo que produce es una ola de partículas que vibran en el aire. Simple y llanamente esto, produce una ola de partículas que vibran en el aire. Efectivamente, declara, si no hay nadie que lo escuche, no hay sonido. Pero eso no significa que no haya ondas sonoras o acústicas que tienen un efecto en el medio ambiente. Lo interesante para Blick es que la pregunta nos hace pensar en relación entre la física y el mundo exterior frente a lo que ocurre en nuestras mentes. Lo que sucede dentro de nuestras mentes o dentro de nuestras cabezas es privado a la vez que subjetivo. Blick tiene una manera sorprendente de mostrar cuán particular es esa relación entre el mundo exterior y lo que está pasando en nuestra mente. Existe una ilusión auditiva llamada Schaeffer-Reisert, glissando, en la que una nota musical parece estar aumentando de tono eternamente. Es una demostración que hace inevitable y obvio que lo que estás escuchando no puede ser verdad. El efecto es como la famosa escalera de Penrose, en la que la sensación de que los escalones constantemente suben o bajan, dependiendo de la dirección, cuando de hecho está dando vueltas en círculo o más bien en cuadrados. Conocida también como la escalera infinita o la escalera imposible, es una ilusión óptica descrita por los matemáticos ingleses Lionel Penrose y su hijo Roger Penrose allí por el año 1958. Las escaleras que cambian de dirección 90 grados 4 veces cuando las sensaciones que suben o bajan a la vez, sea la dirección que sea. Su construcción en 3D es más que imposible. El cerebro crea una ilusión para una percepción que no está realmente conectada a los estímulos físicos y es muy difícil identificar qué está pasando realmente. Eso es como si nuestro cerebro creara una historia a partir de un complejo conjunto de estímulos, o en algunos casos, como este, no coinciden con lo que realmente está sucediendo. Eso es porque cualquier cosa que percibamos como sonido es causada por diminutas células pilosas en el oído interno, moviéndose dentro de un fluido en una estructura en forma de espiral llamada cóclea. Cuando las vibraciones agitan el líquido coclear, se desencadenan diminutos impulsos nerviosos, pequeños picos de electricidad que viajan al cerebro. Una vez que algo está en el lenguaje de esos picos, está en el lenguaje del cerebro como electricidad en un ordenador. Lo que percibe depende de su interpretación o de nuestra interpretación. En ese momento deja de ser sonido para ser una traducción. Y ahora, ¿qué opinas? ¿Habrá hecho ruido el árbol al caer? Así que, según Blick, el sonido es algo creado por picos de electricidad en nuestro cerebro. Sin eso, no es más que partículas vibratorias en el aire. Tenemos entonces la respuesta a la pregunta. Si un árbol cae en un bosque y nadie está cerca para oírlo, ¿hace algún sonido? ¿Habrá algún sonido? Quizás.
El problema es que el asunto siempre fue un poco más complicado. Nada existe, o nada existe. La pregunta es un experimento del pensamiento filosófico generalmente asociado con un obispo irlandés de allí por el siglo XVIII llamado George Berkeley, quien probablemente se la planteó de esta manera, pero sí escribió sobre la existencia de árboles, o más bien sobre la falta de su existencia. Berkeley tenía una posición extrema sobre la naturaleza de la realidad. Era un idealista que pensaba en la última instancia: si el árbol cae en el bosque sin un observador, no produce ningún sonido, pues los árboles no se caen en el bosque sin un observador, ya que no hay árboles sin observadores. Le explicó a la BBC junto a Eleanor Cox, filósofa de física de King's College en Londres. Para él eran construcciones ideales que dependen de las mentes, o dependen de nuestras mentes. Berkeley fue un filósofo irlandés muy influente que desarrolló el inmaterialismo o el idealismo subjetivo, una teoría de que las cosas no pueden existir sin percibirlas. Según su teoría, las cosas realmente no existen en absoluto sin la presencia de una mente que pueda atender a ellas. Ahora, si no estás de acuerdo o no estás de acuerdo, eres realista y quizá el punto de vista de Berkeley te suena disparatado, pero esa es una idea que brotó de la ciencia en aquella época. Él partió de la idea de que había un mundo fuera y tenían unas propiedades que se veían. ¿La hierba realmente es verde? ¿El cielo realmente es azul? Pero entonces hubo unos descubrimientos curiosos. Empezamos a entender, por ejemplo, que los colores son realmente propiedades de la luz, no de los objetos que los rodean. Así comenzaron a acumularse pruebas de una desconexión entre el nosotros y la realidad del mundo externo. Eso llevó a algunos a pensar, en primer lugar, no puede haber un mundo externo en el sentido que percibimos, y en el segundo lugar, que de alguna manera el mundo que percibimos debía de tener mucha contribución nuestra, señala Cox. Si los colores no están realmente en el bosque, ¿dónde están? ¿En mi mente? Y si los colores están ahí, ¿cuánto más hay en mi mente? Eso es uno de los lugares de donde proviene el pensamiento idealista. Si los colores son propiedades de la luz, no de los objetos, y cuando los vemos en ellos es una obra de nuestra mente, entonces pensemos. Así que incluso si no estás de acuerdo con Berkeley, puedes comprenderlo. Si algo del color es el resultado de nuestro cerebro interpretando la longitud de onda de la luz, ¿cómo sabemos dónde trazar la línea? ¿Dónde está el límite? ¿Es la vida un sueño? ¿Hay alguna manera de probar que el mundo exterior existe realmente? El debate sobre si hay un mundo externo es antiguo, dice Brian Roberts, filósofo de la física de la London School of Economics. Se trata este problema en mediaciones metafísicas desde 1641. René Descartes usó el lenguaje del miedo, describiendo lo que sería darse cuenta de repente de estar errado y que todo es realmente un sueño. Él habló del terror de comprender que la realidad no es como pensabas que era o como pensábamos que era. ¿Alguna vez te ha saltado la duda de que si todo lo que crees es real o efectivamente no lo es? Quizá la ciencia de la ficción te haya llevado a una reflexión, pues hay un experimento mental filosófico conocido como el cerebro la cubeta, que es popular en este género. Matrix, sin ir más lejos, es una de esas varias obras de ficción que juegan con las dudas sobre la realidad. Su premisa es que toda la raza humana ha sido colocada en cubetas gigantes y alimentada por una realidad virtual de la mano de una inteligencia artificial maligna. La idea es un simple ingenioso científico, benévolo o maligno, ha tomado tu cerebro y te lo ha suspendido en una cubeta llena de líquido que lo mantiene vivo en un laboratorio. Lo tiene conectado a un sofisticado programa de inteligencia artificial que puede simular perfectamente la experiencia en el mundo exterior. Así las cosas, el escepticismo cartesiano, la posición de que la duda es la persona y su creencia,
que duda cada idea y que puede ser dudada y directa o indirectamente, solo puede decidir que existe aquello que pueda ser probado. Y representa su argumento. Si no puedes estar seguro de que tu cerebro no está en una cubeta, así sea metafóricamente, no puedes descartar la posibilidad de que todas tus creencias sobre el mundo externo sean más que falsas. Dudar seriamente en que en el mundo exterior existo te produce un sentimiento que es el miedo a la psicosis. De hecho, está muy cerca de la experiencia del desapego de la realidad, señala Roberts. ¿No puedes descartar la filosofía? ¿Estás seguro? ¿Puedes probarlo? El gran filósofo escocés David Hume tenía una respuesta. ¡Qué alivio!, ¿no? Para él, la principal y más reveladora objeción al escepticismo excesivo es que ningún bien duradero puede resultar de él. Es decir, si de verdad nos entregamos a la posibilidad de que somos un cerebro en una cubeta, nos costaría existir. Así que antes, ese nivel del escepticismo, la primera respuesta debería ser: ¿realmente nos lleva a una buena vida morar en esa pregunta? Responde el filósofo a la física. Suena como rendirse en vez de intentar resolver las dudas. Básicamente la idea es que, como no podemos probar con absoluta certeza que el mundo real existe, externo, no deberíamos seguir insistiendo, es mejor asumir que el mundo existe. Sí, confirma Roberts, con la pequeña salvedad, espero que los filósofos sigan enamorándose de esa gran pregunta, pues cada vez se avanza más en el camino para responderla. Además, es solo un hecho de haberse la pregunta, es hermoso, difícil y humano. Pero no enloquezcamos. Para el propósito de este post es nuestro bienestar mental. Sigamos el consejo y asumamos que el mundo externo existe. No obstante, sabemos que hay cosas que solo existen en nuestras mentes. Recuerda que lo que escuchamos es un sonido subjetivo, producto de un estímulo exterior mezclado con nuestras propias interpretaciones, expectativas y conocimientos. Por ejemplo, así, no siempre podemos confiar en nuestros sentidos para tener una imagen precisa de nuestro mundo externo. Por suerte, podemos confiar en la ciencia, después de todo. Tiene un excelente historial en lo que se refiere a probar o incluso a anticipar qué cosas existen, aunque nadie las haya visto o escuchado con anterioridad. Piensa en el planeta Neptuno, por ejemplo, que fue descubierto teóricamente por 3 astrónomos valiéndose de las leyes de la física y las matemáticas antes de que su existencia fuera confirmada y probada con la ayuda de un telescopio, en la región que habían predicho, nada más y nada menos. La existencia de Neptuno fue predicha con una anticipación matemática a la inusual órbita de Urano. Hay muchos ejemplos de esos en la ciencia. En la cosmología, en una de las cosas que directamente inobservable es la energía oscura, esa sustancia que se afirma existe en todo el universo y que tiene un aspecto o un efecto en su conjunto y su expansión, pero que no podemos detectar directamente porque es demasiado delgada y sutil. Lo mismo sucede con los quarks individuales o con el futuro, e incluso con la experiencia de otra persona. ¿Por qué aceptamos que existen, pues? Es una pregunta crucial, una de las principales explicaciones que los filósofos han identificado. Creo que los científicos también. Tienen algo que ver con el éxito de la ciencia, que predice, explica, disipa mitos y valora, según indica Brian Roberts. ¡Qué amiga tan increíble es la ciencia!, exclama el filósofo. Con razón, nos ha dado algo que los siglos, multitud de pruebas para que confiemos en ella. Sin embargo, si eres de las que hacen, puedes determinar en algunos lugares muy extraños, amarrarte a un cinturón, pues vamos a entrar en el mundo de la metafísica cuántica. Agárrate bien al asiento. Es confuso y extraño que no tires la toalla, vale la pena visitarlo. Aquí vamos.
En el siglo XX, la filosofía recibió una especie de cachetada de la física en forma de mecánica cuántica, cuando la filosofía de la física, según Eleanor Cox, la mecánica cuántica puso de cabeza a la filosofía y a la física, y ese árbol en el bosque. Uno pensaría que algunas de las personas que serían más obviamente realistas, en el sentido de que creen que hay un mundo externo y que existe sin nosotros, estos serían los científicos. Al fin y al cabo son ellos los que experimentan con ese mundo. Pero cuando llegó la ciencia cuántica o la mecánica cuántica, empezó a mostrar que al hacer experimentos el observador tenía una influencia en él. Eso puso tanto a la física como a la filosofía completamente de cabeza y no digamos de culo. La física cuántica es la teoría de las cosas realmente pequeñas, como átomos, electrones, y cómo todo está compuesto en última instancia de cosas realmente pequeñas. Es una especie de teoría del todo. Es famosamente extraña, dice que las cosas como las partículas pueden existir en más de un estado simultáneamente, lo que puede significar que pueden existir en más de un lugar al mismo tiempo. Suena a ciencia ficción, pero parece que las partículas realmente se comportan de esa manera. Cada vez que usamos un dispositivo con un transistor, como un teléfono o un portátil, estamos explotando las características de superposición de partículas que están en dos estados a la vez. Y eso está en el corazón de un gran problema filosófico, como la cuántica, el problema de medición. ¿Será que si observamos los cambiamos? Los electrones tienen una propiedad llamada spin, por giro en inglés, que puede ser arriba o abajo. Antes de medirlo, el electrón está en los dos estados, spin arriba y spin abajo, pero tan pronto como miramos el electrón, esta superposición de estados se derrumba en solo un spin, o arriba o abajo. Así que el observador que observa el electrón influye en él y lo cambia. Si todo está hecho de sistemas cuánticos, ¿significa eso que el mundo externo depende de la presencia de un observador? ¿Tienen razón los idealistas entonces al pensar que la realidad externa es solamente porque nosotros estamos ahí para verla y observarla? Pero seguido declara: quiero que conste que yo no creo que eso sea lo que pasa. Aquí es donde nos metemos en las aguas profundas de la filosofía y de la física. Nuestros árboles vuelven a estar a salvo, a menos que te apetezca empezar o te apetezca meterte ahí. El que vemos dependerá del observador para ocurrir, si es algo que los libros de texto insinúan y así como las grandes medidas, la interpretación de Schopenhauer, la interpretación de la mecánica cuántica considerada tradicional u ortodoxa. Por eso muchos creen en esa visión, la más antigua en esa rama de la física determinada por algo muy parecido al idealismo. Es decir, explica la filósofa, que tiene a pensar genuinamente que si no hay observadores, eventos determinados como árboles cayendo y haciendo ruido no podrían nunca suceder. Sin embargo, no todos están de acuerdo. Si cae o no se cae, contigo ahí o sintigo ahí. No todo el mundo piensa que el observador es crítico en la mecánica cuántica, añade la filósofa. De hecho, el número de personas que apoyan la interpretación de Schopenhauer ha sido disminuyendo y ha ido disminuyendo a lo largo de los años muy rápidamente. Hay un montón de opiniones de competencia, todas terriblemente extrañas, pero todas concuerdan en que en la última instancia los acontecimientos no dependen de los observadores. No obstante, algunas de estas soluciones implican cambiar sustancialmente la física, por lo que desaniman a muchísima gente. Es una visión un poco loca que quizás hayas oído mencionar, pero quienes la proponen señalan que esta visión es realmente lo que significa la mecánica cuántica. Es una visión en la interpretación de muchos mundos. Si lo aceptas, pensarás que los árboles que pueden caerse o no caerse al mismo tiempo, según explica Knox. El multiverso te parecerá un poco loco,
pero es una visión respaldada por la teoría científica más exitosa de la historia. Entonces, cada vez que algo pasa, un árbol cae o un perro ladra, sucede y no sucede a la vez, y a cada caso se crea un mundo nuevo, de manera que terminamos con millones de mundos. Sí, exactamente, si esos eventos dependen de eventos cuánticos, no todos dependen, pero sí probablemente muchos entre sí. Estos estados de superposición se separan y terminas como un poco del mundo en el que una cosa sucede y por otra no sucede. Será un poco ridículo, efectivamente, y creo que todos defienden esa interpretación del consciente que es más que alucinante. El problema es que tenemos una teoría física espectacularmente exitosa y que esta es la mejor interpretación de la mecánica cuántica que tenemos. De manera que si realmente te parece demasiado inverosímil, tendrás que encontrar una manera selectiva de no creer en la consecuencia de esta teoría. Aunque quizás quieras tener en cuenta que la mecánica cuántica es a menudo descrita como la teoría más exitosa formulada jamás. Pues por décadas los experimentadores lo han sometido a pruebas rigurosas, ninguna de las cuales ha dado, por supuesto, sus dudas y sus fundamentos. En definitiva, concluye la filósofa Eleanor Knox, si quieres ser científicamente realista, si piensas que hay un mundo fuera de nosotros, que la ciencia está describiendo con precisión, tendrás que aceptar que hay múltiples universos paralelos. Este post es una adaptación del programa If a Tree Falls in the Forest, Does It Make the Sound? De la BBC World Service. Y ahora, ¿qué opinas? ¿Hace ruido un árbol al caer si nadie está ahí para escucharlo? Recapacitemos y recapacitemos en profundidad. Como siempre, quedo abierto a cualquier duda, pregunta, aclaración, cuestión o sugerencia por vuestra parte. Será, como siempre, puntualmente respondida. Recordad, si os ha gustado, dadle por favor al like, es muy importante para el canal. Compartid el post, así ayudaréis a crecer al canal. Suscribiros si no lo estáis ya, y acordaros de darle a la campanilla gris para que YouTube os avise de cualquier novedad dentro del canal. Muchísimas gracias y nos vemos el próximo viernes en un nuevo capítulo de A las 8 estrenamos. Hasta entonces y felices fiestas a todos.